Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ta'riful umrah. Antonaa i ptharoon a umrah? Kailangan a kasabotan tano antonaa i umrah. Antonaa i balas iyan, ino ka pagumrah, ino ka pnggastowi sa perak, ino ka pnggastowi so ginawa ngka. Al-umratu qasdu baitillahil haram li ada'i manasiki mukawwini minal ihrami wat tawafi was sa'i wal halqi awit taqsir. Ginawa i kapagumrah. So kapagumrah na so kasong sa Baitullahil Haram sii sa Makkah. A itonay ngka so manasik. Anggolalan ko kapagihram ka, kaptawaf ka sa Baitullahil Haram, kapsa'i ngka sa baina Safa wal Marwa, pagopawan ka so bok ka, odi na potolan ka so bok ka, o makababay ka. A giyanan i ptharoon a umrah. Giyanan i ptharoon a umrah a song ka sa Baitullahil Haram, ka itonay ngka so kapagihram sii sa miqat. Na makapagihram ka sa miqat, na song ka dn sa Baitullah, na ptawaf ka on sa makapito, na oriyan o kapakatawaf ka sa makapito, na psa'i ka pman sa baina Safa wal Marwa, na makapasad ka makasa'i mambo sa makapito, pagopaw ka, odi na potolan ka so bok ka, na minitoman ka so umrah. Na antonaa i kalbihan iyan sangkoto a kinitonay ngka sa giyangkoto a umrah? Na tig o, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullahi, in da'awhu ajabahum, wa in istaghfaruhu ghafara lahum." Rawahu Ibn Majah. Ino tano pagumrah, a pnggaston tano so tamok tano, nago so ginawa tano, kagiya pmatay tano. Odi na pkiisg so di tano kapagintaw. Na giyangkoto a kapkiisg o kapagintaw, na so mapiya a galbk, na aya ondas iyan na mapiya. Na so marata a galbk, na aya ondas iyan na marata. Na giyoto i sabap a aya dii panamaran o oman i isa na paratiyaya ago amalun salih. Giyoto i panamaran ka. Na ino ka pagumrah, ka kagiya pd ko paratiyaya ko Allah, nago pd sii ko a'malus salihat, galbk a manga pipiya. Piyanothol o Abi Hurairah a miyasowa on so Allah a pitharo iyan a pitharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hujjaju wal ummar wafdullah." So manga dii mnanay kadi, go so dii mamagomra, na pd anan sii ko bisita o Allah. Allahu Akbar. Samanoto, na so kiyapagomra ngka na miyapd ka ko bisita o Allah. Na so Allah, na so kabaloyan iyan rka a bisita niyan, na di ka niyan dn pkadapanasn ko doniya, nago di ka niyan pkadapanasn sa alongan a maori. Laman oto pagari ko babay akn. Na giyoto i kaimportante o kapagomra. In da'awhu ajaba. Amay a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam ka mamangni ka ko Allah sa giyangkoto a kaplalakaw ngka a miyagomra ka, odi na minay haji ka, na tarimaan o Allahu Ta'ala so pangni ngka. Na o pamangni ka on sa rila, na irila iyan rka so langowan o miyanggolawla ngka a dosa. Piyanothol o Ibnu Majah. Giyanan pagari ko babay akn i kaimportante o kapnay haji a aya mandidingan-dingan o oman i isa na so limo on o Allah. Na so limo o Allah na aya kakekowaan ka on, na paratiyayaan ka so Allah, na nggalbk ka sa galbk a manga pipiya. Na so kapagomra na pd anan ko bisita ka o Allah, na o pamangni ka ko Allahu Ta'ala, na tarimaan iyan so pangni ngka. Ya Allah, pangnin ko rka, pakalndoan ka so omor akn. Na pakalndoon o Allah so omor ka. Ya Allah, pangnin akn rka a pagomanomanin ka so rizki ngka rakn, an ako pkabgay sa zakat, an ako di makapagomra, oman dn ko maso masa a kapagomra ko. Na pagomanomanan rka o Allahu Ta'ala so tamok ka. Ya Allah, pangnin akn rka, di ako ngka tarimaa ko masa a pkararangitan ako ngka, ya Allah. Sii ako ngka tarimaa ko masa a pkhabayaan ako ngka, ya Allah. Kadnan ko, mipagpda akn so manga pamilya ko, na aya mala na so Nabi akn a Muhammad sangko sorga ka Jannatul Firdaus. Na imbgay rka o Allah ka kagiya pd ka sii ko bisita niyan, pd ka sii ko sislaan iyan, pd ka sii ko ikakalimo iyan. Wa in istaghfaru faghfara lahu. Na opama ngka on sa rila, na prilaan ka niyan. Giyoto i khakowa ngka on a gona. Bisita ka o Allah ko kiyapagomra ngka, odi na minay haji ka, tarimaan o Allahu Ta'ala so pangni ngka, prilaan ka o Allah, tarimaan o Allahu Ta'ala so kapamangni ngka on sa rila. Na antonaa pn i di ngka plolobaan? Antonaa i kidiya ngka sii ko pirak? So pirak na ino di panimoa ka an di mipaginjoy ko simba ko Allah. Ka so taw a pphanimo sa pirak a da antap iyan on na ba on pkhakaid. Pkhakaid on sa doniya, na pkhakaid on sa alongan a maori. Ka ganatan ka so pirak ka a da ngka maosar sa lalan ko Allah, na titidawaan dn o manga sisipg ka. Na giyangkoto a di iran on katitidawai na isiksa rka sa giyangkoto a kobor ka, na ino miyatay ka, na makawid a akal ka. So kailangan na pnamar ka so doniya, na kailangan na kapanagontaman. Kapanagontaman sa simba, kapanagontaman sa amalus salih, na pd a pnagontaman na makapirapirak ka, makakowakowarta ka. Ka an ka di makapagomra, nago an ka di makapnay haji, na pkhaenjoy ngka so ginawa ngka, nago so tamok ka sa lalan ko Allah. Ka pinakamagandang buhay na kung mayroon kang pera na ikaw ay naglalakbay sa mga magagandang lugar, yun ang isa sa pangarap ng tao sa mundo. Paano makapag-travel, makapunta sa magagandang lugar. Walang pinakamagandang lugar na dapat natin puntahan maliban sa Makkah at Madinah, kapatid sa pananampalataya. Nandiyon ang enjoyment. Enjoyment sii ko simba, enjoyment sii ko mga pagkain, enjoyment sii ko mga hotel, enjoyment ko mga kasama ang pamilya mo. Napakaganda po ang buhay kung nandiyan ka sa Makkah at sa Madinah dahil sa hindi po nasayang ang ginamit mo ng pera. Pati yung pawis mo na hindi po nasayang dahil sa lahat ito ay para sa landas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tabi'u bainal hajji wal umrah, fa inna mutaba'ata bainihima tanfil faqra wadh dhunuba kama yanfil kirul khabathal hadid." Rawahu Bukhari. Hadis aya sahih. A piyanothol o Umar a miyakapoon, a miyasoat on sa Allah, a pitharo iyan. Maana pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a sesaromani niyo so kapnay haji ago so kapagomra. Sesaromani niyo, paulit-ulit ang hajj at ang umrah. Ka so kasesaromani ron na mapekada iyan so dosa. Ka kung ikaw ay nagpalagi, nagpaulit-ulit, ulit-ulit mag-hajj at mag-umrah, ay mabubura ang kasalanan mo. Allahu Akbar. Kahit anong kaling klase. Kena ba gibo kakeda o kadosaan ka. Go kamarmar, mabubura ang kasalanan mo at ipapalayo ka ni Allah sa kahirapan, sa kapospalad. Ilay man oto dowa. So kapnay kadi ago so kapagomra na so di ron kakesokasoya, di ron kapakatondotondoga, di ron kapeparomani, na kelalas so dosa ngka, nago mapekada ka niyan sii ko kamarmar, mapakapkawasa ka niyan sii ko aya maana niyan na doniya. Sa datar o kapekeda o tangis ko apoy. Sa lagid a tig iyan o kapekeda o tangis sii ko apoy. So tangis sii ko apoy, potaw. Igira man ta potaw oto na tiyangis, na inonabonaban ka, kinowanan ka sa aya maana niyan na kowan na keda so tangis. Sa giyangkoto aya maana niyan na kowan na lagid o kapagomra ago so kapnay kagi. A mapekada iyan reka so kapopobre nago so aya maana niyan na dosa. Na ba di osto aya. Na ilay niyo a langowan di makapagomra, kataya imanto pman a mlalakaw a giyangkaya nga December omra, madakel a pn pmagomra. Na mangala i pirak. Di ba giyoto? Aya kiyapamagomra iran na pirak iran, ka o da pirak iran di siran makapagomra. Ibig sabihin, binigyan sila ni Allah na biyaya. Na giyoto pagari ko. Pniyatin ka a pnay kadi ka, o di na pagomra ka, sii ko sosonod a olan-olan, ka mataan a ptektakpen reka o Allahu Ta'ala so tamok ka, nago pakadaan iyan so dosa. Kagiya go pn ka pniyati a with action, na ploba ka dn sa okit a kapakapirak ka. Na ilay man gawii-gawii dn na pagikot a giyangkaya trilyon-trilyon a pirak sa bulsa ng mga tao. Sa Metro Manila, sa Luzon, Visayas, trilyon na pera ang umiikot. Na ikaw, sabi mo, "Hindi naman ako makapag-umrah, wala akong pera." Kasi wala kang pera, nakatunganga ka, hindi ka gumagalaw. Yun ang dahilan. Hindi mo pinag-aral paano ka kumita ng pera. Iyon ang dahilan, hindi ka makapag-hajj, hindi ka makapag-umrah kasi nakatunganga, naghihintay ka ng hulog langit, ginagawa mo ng Badjaw, may pagkain niyo dyan ba? Pakainin niyo ako, gutom na ako. Yun lang ang ginagawa mo. Umalis ka sa ganyang buhay na buhay ng mahirap. Sipagan mo, tiyagaan mo, manalangin ka kay Lord at gumawa ka ng paraan ka. Ang successful sa pera, maniwala kay Lord, believe your Allah, believe yourself, ta'awun ma'al akharin, fisins, makipagtulungan sa, maniwala ka kay Allah na siya ay magbigay sa'yo ng rizki. Maniwala ka sa sarili mo, kaya wala naman na magbigay sa'yo ng pera na malaki. Kailangan sipagan mo, tiyagaan mo ang pera. Pawis, galing sa pawis, sige na nga, hindi naman mahirap ang buhay ko, bahala na si Lord sa buhay ko, mainit ng araw, malakas ang bagyo, hindi kaya. Puro itong positive ng utak, kailangan lahat ng pagdating sa pera na halal, kaya ko yan, ako ang bahala dyan. Hahanapin ko yan kasi kailangan ko ang pera para makapag-hajj at para makapag-umrah. Dahil sa kung ikaw ay nag-umrah, kasama ka sa wafdullah, ikaw ang tunay na bisita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw ay kahit ano ang hinihingi mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa nandiyo ka sa Makkah, nandiyo ka sa Madinah, ay ibibigay ni Allah sa'yo. Ganon din kung ikaw ay humingi ng kapatawaran, ay papatawarin ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na opama na di nga san pagpd na ginawa, kasi ka mapachag yung nakatonganga, naguntay na gulog langit. Yun ang mahirap ang buhay. Kasi so kaoyagoyag ko doniya na kailangan na pabago-bago. May lakas ka, mayroon kang power, ibinigay ng Allah sa'yo. Bakit ang power na ibinigay ng Allah sa'yo hindi mo gamitin? Power ng dalawang mata, power ng dalawang tainga, power ng dalawang utak, power ng lakas. Ito ang ibinigay ng Allah sa'yo. Kailangan araw-araw pagbabago ang buhay. Yan ang ibig sabihin, kapatid. Giyoto i kaoyagoyag, kena ba ka nakatonganga, kena ba so mapita na inga pman kiya so imanto. Aya pkn ka kagai na pater, na imanto pman na kn ka na pater, na mapita pman na pater, na miyatay ka na inipatay nga na pater. Kena ba giyoto i kaoyagoyag? Walang problema, ngayon lang kinakain mo ng pater, pero hindi mo araw-araw pater-pater ang kinakain mo. Kasi ang pater, ito ang tinatawag ng global crisis para sa mga taong mahihirap. Yung pater. Pero dapat ikaw ay kumain sa mga masasarap ng pagkain. Kasi sinabi na, "Ya ayyuhalladhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum." O kayo ang aking mga alipin na mananampalataya, kumain kayo sa mga delicious, sa mga masasarap ng pagkain na ibinigay ng Allah sa inyo. Paano ka makakain? Hindi ka na nagsikap, hindi ka nagtiyaga. Hindi ka na kumakain kasi dahil sa sarili mo, huwag mong sabi mo, "Hindi naman, flood control, korupsyon na ang Pilipinas, ganito." Hindi ganyan ang buhay. Anong pakialam mo sa korupsyon sa Pilipinas? Anong pakialam mo sa ano, sa araw-araw umiikot ang pera? Trilyon ng pera na umiikot-ikot na para sa kamay ng mga tao. Ano ang ginagawa mo? Nakatulog ka ba? Nakatunganga, naghintay ka ng ulog langit. Iyan ang hindi maganda, naghintay ulog langit. Kailangan masipag, matiyaga, naghanap buhay kasi utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard." Pag kayo ay makatapos magdasal, anong gagawin? Nakatunganga? Nagkukwentuhan sa walang kwenta? Hindi. Peraparak kano ko liyawaw o lopa na ploloba niyo so rizki. Na antonaa i kagiya oto na nga sii ko prizki? Na so nga ko manga taw, ano dn so rizki ka angka on kasirayati sa giyangkoto a di imbagibagi sii ko rizki. Na so nga ko manga taw manga pobre ka malagilagid kano palaya kano pobre. Ka aya kapagintaw na intiqalu minal faqri ilal ghani. Magawa ka ko buhay ang mahirap, pupunta ka sa buhay ng mayaman. Yan ang ibig sabihin ng buhay. Ibig sabihin, paano ka nang makaiwas sa kahirapan? Labanan mo ang kahirapan. Yun ang kalaban mo palagi sa mundo. Labanan mo ang kahirapan. Kung hindi mo nilalabanan ang kahirapan, mahihirapan ka sa buhay. Yan ang dapat. Labanan mo ang kahirapan, kapatid, para makaipon ka ng pera, para makapag-umrah, makapag-hajj. Kasi, apiya aya bo inggolalan ka na so lima rokon a Islam, ago so nem rokon a iman na enough dn oto ko kaoyagoyag ka. Aqimis salata wa atuz zakah. Pamayandgn iyo so sambayang na bgay kano sa zakat. Laman oto. Na, paano ka makapagbigay ng zakat? Wala kang pera. Ang ibig sabihin, gumawa ka ng paraan para makapagbigay ng zakat. Ang mundo, tulong-tulungan, hindi pwede ikaw mag-isa. Kailangan marunong ka makipagkorporasyon sa mga tao na may pera. Kasi sila ay tumutulong sa'yo. Huwag kang makipagkorporasyon sa tao na hindi marunong humawak ng pera. Kasi mahihirapan ka, kapatid. Yun, sabi mo, "Hindi naman kailangan ng pera. Ano ang gagawin ko sa pera?" Kailangan natin ng pera para makapag-umrah, para makapag-hajj, para ma-enjoy mo ang buhay mo, ma-enjoy ang pamilya mo, ang buhay niyo, kung may pera kayo. Pag wala kayong pera, mahihirapan kayo. Di ba? Yan ang pinakaimportante, kapatid. Na ang intensyon mo, bakit ka kikita ng pera? Para makapag-umrah kasi napakaganda. Tingnan mo, oman ka di mag-umrah na pwede ka ko bisita o Allah. Oman ka di mag-umrah na san sa pemangnin ka ko Allahu Ta'ala, imbegay niyan reka. Oman ka di mag-umrah na, oman ka mamangni sa, imbegay niyan reka. Na antonaa i di nga pelolobaan ko doniya? So doniya na aya di tano ron pelolobaan na karilaan tano o Allah. Aya di tano ron pelolobaan na sa pemangnin tano ko Allah na imbegay niyan rektano. Aya di tano pelolobaan na kababayaan tano o Allah. Na anda den i kabaloyan ka sa ginawa ngka a mapasang i kapamagomra, na miyaped ka den ko taw a kiyababayaan o Allah sii ko liyawaw o lopa, na giyoto i panamaring ka pagari ko babaya aken a di ngka pegilanga so oras ka ko da a ba on kekowa ago da ka kailangan na so oras, na giyanan i mahalaga. Ilay niyo man a manga Intsik aya. Manga Intsik, manga Yahud, bakit hawak nila ang pera sa panahon natin ngayon? Imanto na aya kawasa sa doniya na Yahudi ago manga Intsik. Antonaa i sabap? Na kagiya sa kanila, the time is money. Naintindihan mo, kapatid? Ang oras ay pera. Nakikita mo, mga Intsik, hindi sinasayang ang oras. Purong negosyo, purong negosyo. Ang mga Amerikano, hawak nila lahat ng malalaking establishment sa buong mundo. Bakit? Kasi sabi nila, "The time is gold." Hindi nila sinasayang ang oras sa taong walang halaga. Hindi nila sinasayang ang oras sa tao na walang pangarap sa buhay. Puro kasama nila yung mga tao na gutom sa pangarap. Ikaw, bakit ka nagugutom sa pangarap? Kasi ang mga kasama mo, mga taong tambay. Ang mga tambay kasama mo, katulad mo, tambay ka pa rin. Pag tambay ka, tambay ang mga kasama mo, sinasayang ang oras sa walang kwentang-kwenta. Ang kailangan, huwag mong sayangin ang oras. Ang mundo, korporasyon. Ang mundo, tulon-tulungan. Paano kayo magkorporasyon ng mga tamad? Paano kayo magkorporasyon ng mga tao walang kaalaman sa pagkorporasyon? Paano kayo magkorporasyon ng mga personal interest? Yan ang dapat mong tanggalin, personal interest, tamad, walang kaalam-alam. Kailangan ibalik mo ang sarili mo sa tao may kaalam upang kumita ng pera. Para po magastos mo sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyoto i kaoyagoyag sii ko aya maana niyan na doniya, pagari ko, babaya aken ko Islam. Di nga pegilanga so oras ka. Ino oto, pitharo? So kapanamok na kailangan na kapamagogopa. Di ngka kegaga a ginawa ngka. Pagampaganay na penamok ka, na ped ka si karoma ngka. Na oriyan iyan na ped ka so manga wata ka. Na o di niyo kegaga, na pegogopan kano o manga lolot iyo, manga tenged iyo minsan, lagid oto i lagid o Intsik. So Intsik na aya kapakatamok iran, na pagampaganay a sistema iran, na di siran mamagogopa a pamilya. Si ama na presidente, na si wata na, si karoma na vice president, na so manga wata na manga empleyado na da den a ba iran pagilang na oras. Na miling ka, hawak nila ang kayamanan sa Pilipinas. So Mranaw na di, manga wata ko lay, importante na adn a galebek aken na pekakan ako, pekakan kano. Ay importante na lalako kano san sa igaan ka sakn i bahala sa kapekakan iyo. Giyoto i, na di man i, na miyatay so loks na di mamalad so manga wata, kagiya giyangkoto aya maana niyan, giyoto i inimbiyat sii ko aya maana niyan na wata. Giyoto i inimbiyat sii ko aya maana niyan na, giyoto i pagawaan ka a buhay ngka, ka kailangan na sacrifice. Ilay niyo sekitano manga Muslim. Antonaa i sistema tano sii ko kapanamok na lagid o sistema sii ko espiritual. Antonaa i pitharo na espiritual? Sii ko simba. Ibarat iyan na so sambayang, na misambayang ka a tarambisa, na sasatiman a miyakowa ngka a balas. Satiman a balas a miyakowa ngka. Laman a giyoto. Antonaa i sabap a satiman a miyakowa ngka a balas na kagiya ska bo i misambayang. Na misambayang kano a barajoma. Pira i miyakowa niyo ko 100%? Na inibegay rekano o Allahu Ta'ala so 100% na pimbegibegi iyo ko kiyasambayang iyo, na oman i sakataw na 27 daraja. Imbegay ron o Allah ko kiyasambayang. Antonaa i kiyakowa nga sa giyangkoto a balas a espiritual ko sambayang ka na giyangkoto a jamaah a kiyasambayang iyo a madal. Kiyapamagogopa niyo sa giyangkoto aya maana niyan na sambayang. Na miyakowa niyo so 27 ka pangkatan kagiya grupo kano, na lagid o pirak. O ska bo i pemirak na keregenan ka kagiya so pirak na sii ko bulsa o manga taw. Na aya kapakapemirak ka na kailangan na maana ped ka a mipegogopa ka si karoma ngka, si wata ka, go so manga ginawai ngka, na pembiit niyo a ginawa niyo sa okit a kapamagogopa sa paano kayong kumita na limpak-limpak na salapi. Para sabihin, "O, sige, kailangan magtulong-tulungan po tayo ngayon." Nga, bakit? Kasi kung may pera tayo, doon tayo sa Makkah nag-i-enjoy. Di ba? Yung mga anak, doon tayo sa Makkah, doon tayo sa Madinah. Maganda doon. Pero matutupad mo kung may pera, kung marunong ka maghanap ng pera. Kasi pera ang usapan pagdating sa mundo. Pagdating sa kabilang buhay, amalun salih a usapan doon. Giyoto i so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sii ko kagaan iyan den matay, na tinimo iyan so manga sahabat iyan. Na tig iyan a hay manga sohbat akn, kiyasipatan ko a ginawa ko a marani ako dn ai. Na imanto na o adn a mbabayadaan tano a pirak, na mbabayadaan tano dn. O adn a maotang akn rkano a pirak, odi na katharo, marata, odi na nganin san, na kailangan na tharoa niyo rakn, ka an akn rkano kabayadi. Ka pkaoma tano sa alongan a maori na da a ba roo dinar, da a ba roo dirham, da a ba roo material. Ka aya mipamayad roo na so galbk ka a mapiya ko kiyanggolawlaan ka ko doniya sa di mapiya. Lagid o piyamaganta ka, inakal ka, kinowa ngka so pirak iyan, go so kiyapakatharo ka sa di mapiya ko salakaw sa ginawa ngka, na makaoma ka sa alongan a maori na aya ngka on kibayad na so amal ka a mapiya. Na maid ngka taman-taman so amal ka a mapiya, na so amal iran a marata na aya ngka pman makowa, na anda dn i kakowa ngka on a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na posng ka o Allahu Ta'ala ko apoy ko naraka Jahannam, na inaoma na tilikad ko naraka, na pagari ko babay akn, aya pinakamargn na go poon matay so taw a di makasorga. Giyanan i pinakamargn a kaoyagoyag sa dayon sa dayon na go poon matay so taw a di makasorga. Na aya pinakamapiya a kaoyagoyag na go poon matay so taw a makasorga. Ka giyanan i da a lagid iyan a mapiya a pangkatan ka sa giyangkaya doniya na da a ba sii kasorgaan. Mataan ko Allah ka sa doniya na o sii ngka ploloba so kamapiyaan ka a sorga na di ngka sii dn katoon sangkaya doniya. Pagari ko babay akn. O pagosara ngka so otak ka na mataan ko Allah ka so doniya na di ngka on dn matoon so kapipiya ginawa, awid a akal. Ka giyangkaya doniya na ilay niyo man a awid a akal ka ikhtibar, awid a akal. Sii bo sa ginawa ngka. Mbala a mata ngka na awid ka akal o ba ka mapisek ka. Tangila ngka na awid a akal ka o ba ka mabngl. Laman oto, otak ka na awid a akal ka o ba ka masira olo. Lima ngka na awid a akal ka o ba malepo. Ba ka bo lomalakaw a magda ka sa trak na maalekan ka o ba ka kadeseng iyan ba ka matay. Laman ka problema. Na anda i kasorgaan roo. Miga ka sa hotel a miyaporoporo a hotel na tig ka o ba bnar i tomarga giyangkai elevator na kasaltan ako sa giyangkai elevator. Anda i kasorgaan roo, awid a akal. Da a ba, kna ba ka, da a ba kasorgaan ko doniya. Na sii bo ko ginawa ngka. Na pikira ngka si karoma ngka. A miyapangaroma ka, o di miyakapangaroma ka. Na awid a akal ka si karoma ngka, di ka makaoma sa walay, di ka makaoma sa walay, na pitig sa, da ka miyatago, piyagotas ka a da pman a miyapamasang a margas. Bat igira marata i odol so karoma ngka, na langon a mbasaan iyan rka a di manga pipiya. Na awid a akal oto akal. Malit ka na langon a pmbasaan iyan rka. Na lagid oto pman, sii pman si wata ka, mbabawata ka pman. Na awid a akal ka, so pnggaston ka on, so pakisosong ka on, makala pman, angkoto a da dn a torog ka sa kiya, aya maana niyan na kiyawiyagan ka on, na miyakala pman, na di ka niyan tatagon sa ginawa niyan, na awid a akal ka on. Na so siringan ka, na makatharo ka sa aya maana di mapiya na problema dn oto. Da a ba kasorgaan ko doniya, ka so doniya na trabaho para ko alongan a maori. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Ang mundo ay itataniman para sa kabilang buhay. Na o di ngka oto masowa, ka aya pangonotan ka na so baya a ginawa ngka, a pipikiran ka on na kasorgaan ka, na mataan ko Allah ka di ngka dn matoon so kasorgaan ko doniya, ka da a ba kasorgaan sa giyangkaya doniya. Ka opama ko adn a kasorgaan sa doniya, na ilay niyo ka aya di sisigian na tamok, aya di sisigian na kadato. Na so kadato na di mbobonoan, na so tamok na di mbobonoan. Ka madakl a miyakatamok, aya kiyapakatamok iyan na kiyarasan iyan so pd iyan. Na biyono o pd iyan, miyatay, da on makagiyagonaw o tamok iyan. Madakl a miyadato a piyanalimbothan iyan so pd iyan, na biyono o pd iyan, na da on makagiyagonaw so maana niyan a kadato. Na tig a so kadato na doon so ko kapipiya ginawa, na so tamok na doon so kapipiya ginawa. Na lagid oto mambo, pira i wata a di ka niyan paratiyayaan. Opama na so wata ka na tig a doon so kapipiya ginawa ngka. Da a ba on matatago a kapipiya ginawa ka aya sa taman na kapamagogopa sii ko aya maana niyan na doniya. Pagari ko, babay akn, na ina o di ngka tmbang a ginawa ngka ko doniya, ka kalapis ka ko kapakatalingoma ngka sa alongan a maori. So langowan a miyatay, miyatay si ina aka a bai, odi na si ina aka, si ama aka, miyatay sangkoto a kobor. Na makaontantang gomoraok, ka giyoto i tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langowan a pphatay na palaya dn pkaotantang gomoraok sa giyangkoto a kobor iyan. Tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, apiya so mapiya i amal na pkaotantang gomoraok?" Tig iyan a oway, ka aya pkiotantang iyan gomoraok na oba niyan bo kiyapagomanoman so amal iyan a mapiya. Na pikiran ngka man so mapiya i amal na pkaotantang gomoraok, na aya pn so da amal iyan a mararasay sa giyangkoto aya maana niyan na kasiksaan. Mataan ko Allah ka opama ko si ina aka na pakakasoy sa doniya, na kna ba aya pkigoraok iyan na tig iyan a, "Ya Allah, pakakasoy ako ngka sa doniya ka so manga wata akn na so manga apo akn na ina o phatay siran a ongos, na aya bo kapakakan iran na inakosi ako sa doniya, na pakakasoy ako ngka sa doniya ka an akn mitataros so di akn kiran kanggastoy." Kna ba giyoto i pkigoraok i ina ka sangkoto a kobor iyan, ka aya pkiginaok iyan na giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawtu fayaqula rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Giyanan i pkhigoraok i ina ka sangkoto a kobor. Giyanan i pkhigoraok o langolangowan o matataw sa giyangkoto a maana niyan a kobor. Ya Allah, tig o Allahu Ta'ala, nggastowan iyo dn so tamok iyo sa lalan ko Allah na da a lagid iyan a mapiya di nggastowan na so umrah ago so hajj ago so kabgay sa zakat. Giyanan i da dn a lagid iyan a di nggastowan sii ko aya maana niyan a tamok. Ko onaan a tig o Allahu Ta'ala o da rkano pn kapakatalingoma o kapatay. A so kapatay a pakatalingoma rkano so kapatay, a tig o, anda ini ba na Allah, na aya ptharoon ka na, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, na pangnin akn rka a bgi ako ngka sa pagkakataon, oras, ka an akn manggasto so tamok akn sa lalan rka, na go mbaloy ako a tito barat a pasamal. Giyanan i pkhigoraok a giyangkoto a manga taw sa giyangkoto a maana niyan na pakoboran. Na pagari ko, babay akn, da ka on pn misampay. Na di makasndit so minisampay ron, na kagiya da ka on pn misampay, na kailangan dn a makapanamanamar ka sii sa giyangkoto a maana niyan na katatago ka sii sa giyangkaya doniya, ka an ka di khapd sii sa giyangkoto a makapsndit sa giyangkoto a maana niyan. Si Henry siya miyatay rk iyan a SM. Langowan a SM na rk iyan, manga establishment na rk. Na mataan ko Allah ka giyangkoto a kiyapatay niyan na opama ko ba ngka dn pagizai, na aya pkhigoraok iyan na tig iyan a Kadnan ko, na pakakasoy ako ngka ko doniya, ka pangnin akn rka a makasoy ako sii ko doniya, ka langowan a manga SM akn na mbaloyin akn a madrasa, na mbaloyin akn a masgit, a para pkhasimba ka on o manga oripn ka ya Allah Rabbul Alamin. Na kagiya miyapasad, di pakasoy sa doniya. Giyoto i tig iyan. So kasndit na sa oriyan na pagari ko, babay akn, ina o, osara ngka so oras ka sangko mapiya a kapakatamok ka, kapakapirak ka, a maosar ka sa umrah, na go maosar ka sa hajj, na go maosar ka ko kapsasadka ngka ko da rka pkatarima o Allah. Ka giyanan i mandidingandingan o manga taw a so pkhakowa niyan a tamok, na andamanaya i kapkhaosara niyan on sa lalan ko Allah. So ginawa niyan, na andamanaya i kapkhaosara niyan on sa lalan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka giyanan i kaoyagoyag. Giyangkaya kaoyagoyag tano, imanto matgas ka da problema. Ako, wala nang problema, ikaw walang problema. Pero, tandaan mo yon, aya bo, awid a akal ko kapipiya ginawa ngka imanto, kapipiya ginawa ko na khada. Ka o di khada so kapipiya ginawa ka na sawitan akn a so langowan o ipakapiya ko a ginawa sa doniya. Khada. Na giyangkoto a khada na aya sambi na psakit ka, na giyoto a kasambi angkoto a psakit ka, na aya sambi na antonaa i miyapasad ka. Na oman i miyapasad ka, na giyoto i balas o di ngka kapakaprondan sa giyangkoto a maana niyan a masa. Na ikalimo tano o Allah, pangnin ta ko Allahu Ta'ala a tawpikan tano niyan sa di tano kapakapnanay kaji, o di tano kapakapamagomra, ka tanto ko mala i balas. Piyanotol pn o Abu Hurairah a miyasoat on so Allah a pitharo iyan, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ata hadhal baita walam yarfus walam yafsuq, raja'a kayawmi waladathu." Kailangan ba dn a aya niyat ka ko kapagomra ngka na soasoat ko Allah ago onot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kna ba ka pakiilaylayin, kna ba ka pakingngngen. Ka sa taw a tig o Nabi a miyakatalingoma sa Baitullah a da pakipphawala, di ba giyoto? Da nggalbk sa fisk. Aya fisk na giyangkoto a maana niyan a piyamakinga so karoma ngka ko oras a makapag-ihram ka. Giyoto. Na raja'a kayawmi waladathu, lagid ka bo iron kinimbawataan i ina ka. Bagong pinanganak. Ilay man oto, miyakapasad ka magomra, miyakabaling ka sa ingd na bagong pinanganak a kaptor ka. Miyada so dosa. Na ba mapmasa a pira ka go tamok a giyangkoto a kiyapakapnay ka di ka. Na pira i somiyagad rka kadosaan sa giyangkaya lambs angkaya omor ka. Giyangkaya somiyagad rktano a omor. Na madakl a miyanggolawla tano a dosa ka ba na pagl tano langit ago solopa a miyanggolawla a dosa. Na ilay niyo man oto ka miyagomra ka ikhlas. A soasoat ka ko Allahu Ta'ala na miyapakada iyan so dosa ngka. Ka lagid ka bo i rka kinimbawataan. Ino ngka di pagosara so tamok ka sa mipagomra ngka go mipnay haji ka. Miyakadakdakl a di pagomra, di pnay kaji. Ka kagiya ko na khalbat san so pirak iyan. Di niyan katawan na giyoto i pkanggay ron a gona sii sa giyangkoto a maana niyan a masa. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, "Ya Rasulullah, hal 'alan nisa'i min jihadin?" Qala, "Na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi, al-hajju wal umratu." Rawahu Ibn Majah wa sahhahahu Albani. Ilay niyo man. Giyangkaya kaoyagoyag sa doniya na di pamagagaw na balas. Na aya miyakalala i balas ko manga dato na mashahid sa lalan ko Allah. Makitidawa ka, makiprang ka sa lalan ko Allah na mashahid ka on. Giyoto i so manga loks tano, magsabil tayo. Giyoto i so manga loks tano, na ino iran miyapgs so manga apon ago so manga Kastila, kagiya misabir siran sa giyangkoto a maana niyan na masa, kagiya giyangkoto a kapipikira iran sangkoto a kala i balas o kasabir ko ridoay. Madakl a so manga loks tano na tipakan iyan so Amerikano na piyanasek iyan a lawas iyan na ptay so manga loks tano na pkhabono so manga Amerikano. Alam oto, kagiya pipikiran iran a kasabir. Na so kasabir, na go pn ka on matay na giyanan i pithamanan a miyakalala i balas sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na so manga bai na miyakdo iran oto sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, skano a manga dato na adn a jihad iyo, a pkitonay niyo so jihad, na pmatay kano, na pmakasold kano sii ko sorga. Na skami a manga bai ba adn a jihad ami, a tig o Rasulullah, tig o isa ko, tig o Aisha radhiyallahu anha, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, alayhinna jihadun la qitala fi." Adn a kanjihad iyo a manga bai a da a ba on katidawa. Na tig o Aisha, antonaa on? "Al-hajj wal umrah." So kapnay haji ago so kapagumrah na jihadun bila qital, kagiya tito mambo anan ko marasay a galbk a giyangkanan ba tabolabor on so kapnay haji. Kagiya iran man oto sii sa Muzdalifah di pakatigra di titidaw a giyangkaya Mranaw, kagiya sa satiman a git na aya magokit on na sobra so 5,000. Na oman i isa na kabaya iyan na maona sa giyangkoto a tintiyan, na amay ka kiyarasan ka na langon na manga rarata a basa na pimbasa niyan rka, ilay man a giyangkoto. Giyoto i kanjihad. An Abdullah ibn Abbasin radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu fi Ramadani taqdi hajjatu aw hajjatu ma'i." Muttafaqun alaih. Aya pman a kaoona o kapagomra sii ko Ramadan, a congratulations sii ko manga bangsa tano a p-Ramadan siran roo a manga ala i pirak, laman oto ka aya makapagomra na mala i pirak, ka di makapagomra so mala i pirak. Na ska da a pirak iyan, na panamaringa mo i makala ka i pirak. Ka aya osapan na pirak. No money, big problem. No boyfriend, no problem. No girlfriend, no problem. Kahit wala kang boyfriend, kahit wala kang girlfriend, walang problema dyan. Pero no money, big problem. Kung wala kang pera, malaking problema. Bakit? Kasi hindi ka makakuha sa jowa, hindi ka makakuha sa asawa kung wala kang pera. Pag may pera ka, lahat ng gusto mo sa mundo, matutupad mo, kapatid. Maniwala ka kung hindi, yan ang totoo. Nang kung walang pera, nahihirapan ka sa buhay. Kung may pera, hindi ka na nahihirapan sa buhay kasi magagamit mo sa lahat ng mga kagustuhan mo. Na lagid iyan. So kapagomra sii ko Ramadan, na aya kon a timbang iyan, na lagid ka o kapnay kagi, inipagpda ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakapiyapiya anan a amal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Balasan kano o Allah sa manga pipiya ko kapamakin'ga niyo sii ko manga ndaowan tano, walang personalan, serbisyo lamang totoo, walang kiling-kilingan, walang kasinungalingan, kapatid sa pananampalatayang Islam. Maraming, maraming salamat po sa inyong pakinig sa aking mga konting talumpati para po sa itong ma-encourage natin ating mga sarili upang marunong maghanap buhay, para makapag-hajj, para makapag-umrah, para makapagbigay ng zakat. Kasi kung ikaw ay nag-umrah, nag-hajj ka, nakapagbigay ng zakat, matutupad mo ang lahat ng gusto mo na ibibigay ni Lord sa iyo na, "Allahumma rabbana atina fid dunya." Aming Panginoon, ipagkaloob mo sa amin yung napakagandang pamumuhay sa mundo, paraiso sa mundo, at ipagkaloob mo sa amin yung napakagandang pamumuhay sa kabilang buhay, at ipalayo mo kami sa impyerno. Pag may pera ka sa halal mong ginawa, galing sa halal, at ginastos sa halal, matutupad mo ang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Masha Allah, tabarakallah. Salam, salam rkano san a manga bangsa ko a di mbantay sa giyangkaya live ta. Si Sheikh Abdul Rashid Said. Ba so manga jamaah ka na ba ko sii ko manasikul hajj. Anto mayroon tayo manasik. Oh, so, salam ki Ummu Jawad. Assalamualaikum, Ummu Jawad. Salam ki Miswari LM Kapal, si Sultan. Oh, masha Allah, kaibigan. Kumusta, kapatid? Sadiq, Sultan, Aziz King, masha Allah, tabarakallah. Si Ummu Faiz, Naila Ampaso, salam ko langon o di mbantay sa giyangkaya live tano, balabalasan kano o Allah sa mapiya. Sumbatan tano bo sii ko manga pd. Sa giyangkaya maana niyan na so da pn makabit sa hajj, na bayad kano sa haji. So pagomra sa Ramadan, na ganon din. Kailangan iyan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.